Nyang keujeuet keubiasaan jih, meunyoe ureuëng kana peunyakét dengki, nyan peunyakét darah manyang bagaih keunong, atau darah tinggi, meunyoe bahasa Indonesia. Ha, babah geudong iék lé darah geuilhab. Leubeh-leubeh nyoe nyang ka jeuet keu tradisi masyarakat, nyoe langsong kontan lôn peugah melalui mimbar, supaya keupeue na gleh até bacut ureuëng. Apalagi kamoe-kamoe teungku. Buet tan, jak u blang han, ék u tan, keureuja peurontok tan di kamoe teungku. Tapi bak saboh uroe geu-eu kamoe ék moto, nyang ka pép-pép ureuëng-ureuëng nyang beungéh keu teungku. Nyang pane péng geucok geubloe moto, geukeureuja tan. Padahai kamoe nyang na sagai teungku nyoe geuseumeubeuet óh uroe, meunyoe na jadwal khatib Jumat atau na jiundang bak-bak dakwah sigoe-goe, nyang keu nyan na raseuki hana ka keutan. Tapi gobnyan watée geu-eu teungku lam moto ka icah geuh. Kadang-kadang teungku nyan tajak tueng gampông geutanyoe. Tajak tueng udeh teungoh geubeuet 15 thon, tajak tueng talakée bak pimpinan dayah, neubi teungku nyoe gampông kamoe. Karena gampông kamoe seupôt, Pak, hana panyöt lom. Tajak tueng teungku nyan teungoh geubeuet keudeh gampông. Watée geuwoe gampông geutanyoe, teungku nyan ngon ié babah putéh. Jangankan rumoh, meutanoh, mubé ôk tan. Teutapi lé geumat dayah, lé geupeudong balée peungajian, ka ramé murit, ramé ujok seudeukah, hana treb keumudian ka geudeungoe beurita teungku nyan ka geubloe tanoh. Nyan ka icah laju. Nyan gobnyan ka meulayeue geulisah malam han teungeut lé geuh. Geubalek keunoe kon, geubalek keudeh kon, han teungeut lé, nyang ban icah geuh. Hana treb keumudian ka geupeugöt rumoh teungku nyan, rumoh beutôi leupah raya lom. Nyan ka mumang bak geudong laju. Mumang lheueh bak geudong, sapeue kon. Hana treb keumudian geudeungoe beurita lom ka geubloe moto teungku nyan, nyan laju reuneng geuh. Ngon awak piek bakong reuneng gobnyan lom. Geujép paramé, paramé han puléh reuneng, geutipék koyok, koyok-koyok han lawan. Hai geupike geucok.